Մեր Փրկչին Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով կ'ողջունեմ ձեզ, սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր, եւ կ'աղօթեմ, կը մաղթեմ, որ Աստուծոյ օրհնութիւնը հանգչի ձեր բոլորին վրայ։ Աստուծոյ շնորհքով պիտի շարունակենք Առաջին Կորնթացւոց 14-րդ գլուխին սերտողութեան առնչութեամբ մեր կատարած պատմական ակնարկին չորրորդ մասը ու վերջացնել այսօր։ Ուրախ եմ, որ այս խորհրդածութիւնները շատերու միտքերը կը լուսաւորէ, շուարած վիճակէ ուղղութեան կը բերէ, սխալ միտքեր կը սրբագրէ ու ծայրահեղ գաղափարներէ կը ձերբազատէ։ Ասոր համար Աստուծոյ փառք կու տանք։ Մեր սերտողութեան նպատակն ալ այս է, որ մեր ունկնդիրները իրենց հաւատքը կառուցեն առաքելական ողջամիտ վարդապետութեան վրայ, ինչպէս Պօղոս առաքեալ եւս կ'ըսէ Եփեսացւոց 2-րդ գլուխին 20-էն 22 համարներու մէջ։ Կը փափաքիմ, որ հոն կարդաք, ուր կ'ըսէ, որ մենք մեր հաւատքը կը կառուցենք առաքեալներուն ուսուցումներուն հիման վրայ, որով ճշմարիտ հաւատքը կը շինուի առաքեալներուն տուած ուսուցումին վրայ ու ոչ թէ շինծու պատմութիւններու, չափազանցուած փորձառութիւններու եւ անտեղի սուրբգրային համարներու, կատարուած դէպքերու եւ տրուած խոստումներու, որոնք որեւէ կապ չունին շնորհքի ժամանակաշրջանի Քրիստոսի եկեղեցիին հետ։ Քրիստոսի հիմնած հոգեւոր թագաւորութեան մէջ գտնուող եւ ապրող հաւատացեալներու հետ։ Ցաւալի երեւոյթը այն է, որ մարդիկ չեն ուզեր հոգեւոր կամ աստուածային ճշմարտութիւններու նկատմամբ առողջ գիտութիւն ունենալ։ Հոս է ցաւալին։ Եւ ուղղափառ վարդապետութեան մէջ աճիլ ու ապրիլ՝ Սուրբ Հոգիին պտուղը ներկայացնելով իրենց շուրջիններուն։ Անոնք աւելի հետաքրքրուած են ջերմ պաշտամունքներով, ջերմ երգեցողութիւններ, բեմերու վրայ եւ սրահներու մէջ օրօրուելով, «Ալէլուիա» եւ «Փառք Յիսուսի» աղաղակներով, դրօշակներու ծածանումներով, գունաւոր լոյսեր վառել-մարելով, այլանդակ ձայներ ու շարժումներով, քան թէ ողջամիտ վարդապետութիւն լսել ու քալել սրբութեան եւ արդարութեան ճամբաներուն մէջ։ Այսօր մարդիկ տեղ մը հասած են, որ միայն դրական պատգամներ կ'ուզեն լսել, շինծու պատմութիւններով խառնուած եւ լաւ զգացումներ ունենալ, չվիրաւորուիլ, չնեղանալ, տրամադրութիւննին չխանգարուի ու վերջ։ Այս հոգեբանութիւն է եւ ոչ աւելի, ուստի սուտ եւ անհիմն մխիթարութիւն։ Բարեբախտաբար կը գտնուին սիրելիներ, որոնք լրջօրէն Աստուծոյ խօսքը սերտել կ'ուզեն, հասկնալու զԱստուած, հասկնալու անոր գործերը եւ առողջ հաւատացեալներ դառնալ, հեռու մարմնաւոր զգացումներու վրայ հիմնաւորուելէ, սուտ ու սխալ ուսուցումներէ։ Անոնք բոլոր սրտով կ'ուզեն գիտնալ ու սորվիլ աստուածային ճշմարտութիւնները։ Կը հաւատամ, որ այս սերտողութիւնները այդպիսիներուն համար մեծ օրհնութիւն պիտի դառնայ եւ իրենց հոգեւոր գիտութեան եւ հաւատքի աճման պիտի նպաստեն։ Այս պատճառաւ անհասկնալի լեզուներու ծագման նկատմամբ փափաքեցայ ձեզի չորս ուրբաթներ պատմական ակնարկ մը նետել եւ շատեր ալ քաջալերեցին, որ խօսիմ այս ուղղութեամբ։ Ան որ լսելու ականջ ունի, պիտի լսէ եւ խորհի այս ուղղութեամբ։ Իսկ ան որ չ'ուզեր լսել, ինչ ալ խօսիս, որքան ալ խօսիս, անոնք պիտի չուզեն լսել։ Ուղեղնին լուացուած մարդոց թիւը քիչ չէ այսօր։ Այնպէս որ, երբ Աստուծոյ խօսքը կը սերտենք այս ուղղութեամբ, յստակ է, որ գոյութիւն ունեցող լեզուներու մասին կը խօսի, ինչ որ Պենտեկոստէի օրը Կորնելիոսի տան մէջ եւ Եփեսոսի 12 աշակերտներուն հետ պատահեցաւ, Յովհաննէս Մկրտիչին աշակերտներուն հետ։ Այսօր շատ պարզամիտներ հոգեւոր տգիտութեան պատճառաւ Սուրբ Հոգիով մկրտուելու փոխարէն այլ հոգիով կը մկրտուին։ Օր մը Յունաստանի մէջ Պենտեկոստեան համայնքին պատկանող ձայնասփիւռէ մը լսեցի, որ հազիւ 2 տարեկան երեխայ մը Սուրբ Հոգիով մկրտուեր էր։ Ապացոյցը՝ անհասկնալի լեզուներ կը խօսէր։ Յայտագիրը վարող առաջնորդը ալէլուիաներով զԱստուած կը փառաւորէր երեխային ունեցած նոր փորձառութեան համար եւ Պետրոս առաքեալի մէջբերած Հին Կտակարանի վերջին օրերուն կատարուած մարգարէութիւնը կարդաց, շարունակ կրկնելով. «Գրուած է խօսքը, գրուած է։ Այսպէս եղաւ առաքեալներուն հետ։ Գրուած է, գրուած է»։ Հարցը «գրուած է» ըսել չէ։ Հարցը գրուածը շիտակ հասկնալն է։ Մենք անցեալ ուրբաթ տեսանք, թէ երկու վերջին օրեր կան Սուրբ Գիրքին մէջ։ Մէկը Հին Կտակարանի վերջին օրերն է, իսկ միւսը Նոր Կտակարանի վերջին օրերն են։ Եթէ այս օրերը, այս ժամանակաշրջանները չկրնանք զանազանել, կը մոլորինք եւ ծուղակի մէջ կ'իյնանք։ Մենք գիտենք, որ Ասիոյ հեթանոսական կրօններուն մէջ մարդիկ օտար լեզուներ կը խօսին։ Անցեալին եղած է, մինչեւ այսօր ալ կայ, երբ անոնք իրենց Աստուծոյն Հոգին իրենց վրայ կ'իջնէ, ու անոնք շատ լաւ կը զգային եւ մինչեւ հիմա կը զգան եւ ուրախութեամբ իրենց տուները կը վերադառնային։ Պարզամտութիւնը ու անկեղծութիւնը բաւարար չեն մարդը հեռու պահելու դիւային ու խաւար ուժերէ, այլ ողջամիտ վարդապետութեան մէջ աճելով ճշմարտութիւնը գիտնալն է, որ մեզ հեռու պիտի պահէ դիւային եւ մոլար ուսուցումներէ։ Պաշտամունքի ընթացքին լաւ զգացումներն ու ջերմ մթնոլորտը երբեք ապացոյցեր չեն Սուրբ Հոգիին ներգործութեան։ Ոչ քրիստոնեայ կրօններու պատկանողներն ալ իրենց պաշտամունքին ընթացքին շատ լաւ զգացումներու մէջ գտնուելով հոգեկան գոհացում կը ստանան, սակայն ճշմարտութենէ հեռու են։ Քրիստոնէութեան մէջ կարեւորը ճշմարտութիւնը եւ անոր մէջի պարունակութիւնն է, եւ ոչ թէ պաշտամունքի ջերմ մթնոլորտը եւ դրական զգացումները։ Կարգ մը աստուածաբաններ վերոյիշեալ ծայրահեղ յարանուանութիւններուն եւ խմբակներուն նկատմամբ, անոնք ալ ծայրահեղ գաղափարներ ունին, զանոնք կոչելով սատանաներ ու դիւահարուածներ։ Իմ կատարած ուսումնասիրութիւններուս եւ մարդոց հետ մօտէն ունեցած շփումներուս, ըլլան անոնք հայ, արաբ, յոյն, որոնց ականատես եղած եմ ու կրնամ անուններով եւ օրինակներով խօսիլ, սակայն անշուշտ ժամանակի կորուստ կը նկատեմ, այդ հիման վրայ վստահօրէն կրնամ ըսել, թէ անոնք շինծու երեւոյթներ են։ Ճոխ եւ ջերմ պաշտամունքի մթնոլորտ մը կը ստեղծեն, կը շինեն, խանդավառ երգերով, աջ ձախ օրօրուելով, բեմերու վրայ մկաններու ցուցադրութիւն կատարելով, «Աստուած հզօր Աստուած է» բացականչելով, «Տէրը ամենակարող է», «Տէրը հրաշագործ է» եւ այլն, եւ այլն։ Նպատակը դիտողները հիացնել, անոնց զգացումները շարժել եւ ապացուցել, թէ իրենց մէջ ներգործողը Սուրբ Հոգին է, մինչդեռ շինծու արուեստական միջոցներով մթնոլորտ մը, ճոխ մթնոլորտ մը ստեղծել է։ Անշուշտ, անոնք այսպէս ընելով ժողովուրդներ կը հրապուրեն եւ զանոնք կթելն ալ շատ հեշտ կը դառնայ։ Ես չեմ հաւատար, որ անոնք դիւահարուած են, ոչ ալ սատանաները։ Ոմանք խոստովանած են, որ անհասկնալի լեզուներով խօսիլը իրենք շինած են։ Անուններով կրնամ ձեզի օրինակներ բերել։ Յունաստանի մէջ կին մը կար, որ հրեշտակներու լեզուներ խօսիլը կը սորվեցնէր եւ լաւագոյն գործնական ձեւը ալէլուիա բառը կրկնելն է։ Նախ դանդաղօրէն ականջիդ կը մօտենայ եւ «Ալէլուիա ըսէ» կ'ըսէ, դուն ալ կ'ըսես դանդաղօրէն, ետքը կ'արագցնես եւ ետքը շատ աւելի արագ, տեղ մը կը հասնի, որ ալ ենթակային լեզուն կը բացուի եւ հրեշտակներու լեզուները կը խօսի։ Ինչ ցաւալի երեւոյթ, եւ տասնեակ հարիւրաւոր մարդիկ կը հաւատան եւ կը հետեւին։ Իսկ եթէ պատահի, որ անձ մը չկարենայ խօսիլ, հակառակ խօսելու բուռն փափաքին, այդ պարագային այս կինը եւ ասոր նմանները երկու եզրակացութիւններ կը ներկայացնեն։ Առաջինը, կ'ըսեն, որ դեւերը լեզուն կապած են, որով յատուկ աղօթքներ կատարուելու են զանոնք վտարելու համար։ Այդ յատուկ աղօթքները, եթէ հարկը պահանջէ, մինչեւ իսկ ծեծելով կը կատարուին։ Առաջին անգամ, երբ Հայաստան գտնուեցայ, մեր հայրենիքի մէջ դժբախտաբար այս տեսակ տգէտ խմբակներ եւ անոնց առաջնորդներ կը վխտան, եւ ինծի ըսուեցաւ, որ հոն ալ Սուրբ Հոգին ծեծելով կու տային։ Իսկ երկրորդը, ասոնք կ'ըսեն, անհաւատութեան պատճառաւ չեն խօսիր լեզուներ, կը խնդրեն լեզուներ խօսիլը, կ'ուզեն խօսիլ, սակայն պէտք եղած հաւատքը չունին։ Այդպէս կ'ըսեն։ Հաւասարակշռութենէ դուրս գալը եւ ծայրահեղ գաղափարներ ունենալը համազօր են աւանդապաշտութեան, գաղափարամոլութեան եւ կրօնամոլութեան։ Յիշեալ դասակարգի պատկանողներ միայն կործանում եւ մոլորութիւն յառաջ կը բերեն եւ պարզամիտները կը շուարեցնեն։ Նշմարելի է, որ լեզուներ խօսողներու շարժումին առաջնորդները Յիսուս անունը կը յիշեն առանց Տէր ըսելու։ Շարունակ կը կրկնեն. «Ով Յիսուս, Յիսուս ներկայ է, փառք Յիսուսի, ծափահարենք Յիսուսի, Յիսուս կը բժշկէ, Յիսուս յայտնուեցաւ, Յիսուս խօսեցաւ» եւ այլն, եւ այլն։ Մինչդեռ Սուրբ Հոգիին գլխաւոր գործերէն մէկն է Յիսուսը փառաւորել, զայն Տէր ներկայացնելով։ «Անիկա զիս պիտի փառաւորէ», ըսաւ մեր Տէրը։ Հետեւաբար, քրիստոնէական պաշտամունքներու ընթացքին հաւատացեալներ Սուրբ Հոգիով Տէր Յիսուսը կը փառաւորեն, կը մեծարեն ու կը պատուեն։ Մէկը չի կրնար Յիսուսը Տէր կոչել, եթէ ոչ Հոգիով Սրբով։ 19-րդ դարուն, երբ յիշեալ շարժումները սկսան, եթէ անոնք իրապէս գոյութիւն ունեցող լեզուներու պարգեւը ունենային, ինչպէս անոնք կը հոլովեն, պիտի երթային այն վայրերը եւ այն ժողովուրդներուն, որոնց լեզուները անծանօթ էին իրենց, եւ Աւետարանը քարոզէին, առանց այդ լեզուները սորվելու, ինչպէս եղաւ Պենտեկոստէի օրը։ Աստուծոյ փառք կու տանք, որ ան իր խոստումը կատարեց եւ Սուրբ Հոգին ղրկեց ու մեր սրտերուն մէջ կը բնակի եւ մեզ ամէն ճշմարտութեան կ'առաջնորդէ։ Մենք կարիքը չունինք փաստելու անոր ներկայութիւնը, որովհետեւ կը հաւատանք Հօրը խոստումին, զոր կատարեց։ Մենք ամէն օր Մխիթարիչին ներկայութիւնը, ներգործութիւնը եւ օրհնութիւնները կը վայելենք ու մեր պաշտամունքները իրմով կը կատարենք, ամենայն երկիւղածութեամբ եւ հանդարտութեամբ, գիտակցելով, որ Սուրբ Աստուծոյ ներկայութեան մէջ կը գտնուինք, որպէս թէ Յիսուս ֆիզիքապէս մեր մէջ ներկայ կը գտնուի։ Յիսուս համբարձաւ, Մխիթարիչը ղրկեց եւ Սուրբ Հոգին մեր մէջ կը բնակի։ Հետեւաբար, այն գիտակցութեամբ Տէրը կը պաշտենք, որ Սուրբ Հոգին ներկայ է մեր մէջ։ Եթէ ծայրահեղականներ գիտակցէին Սուրբ Հոգիին ներկայութիւնը, այլանդակ շարժումներ, տարօրինակ ձեւեր, ձայներ չէին հաներ։ Այլանդակ, տարօրինակ խօսքերով, ձայներով, բեմերու վրայ ցատկռտելով, այդպէս չէին ըներ։ Բայց այս մարդիկ, ինչպէս ըսի, իրենց շուրջինները կ'ուզեն հրապուրել։ Ուստի մենք հաւատքով Տէրը կը պաշտենք եւ այսպէս մեր հաւատքը կը կառուցենք ոչ թէ շինծու պատմութիւններու եւ չափազանցուած փորձառութիւններուն վրայ, այլ կենդանի Աստուծոյ խօսքին, ողջամիտ վարդապետութեան վրայ։ Կ'աղօթեմ, որ Տէրը լուսաւորէ բոլոր այն միտքերը, որոնք ճշմարտութիւնը կը փնտռեն, եւ առաջնորդէ բոլոր խոնարհ սիրտերը, որոնք Սուրբ Հոգիին տրամադրուած գրուածը ուղիղ հասկնալու կ'աշխատին։ Տէրը ձեզ իր շնորհքին մէջ պահէ։ Ասքայնով չորս ուրբաթներով բաւարարուինք անհասկնալի լեզուներու պատմականին։ Տէրը կամի, մեր սերտողութիւնը պիտի շարունակենք ապրիլ 25-ին։ Եկող ուրբաթ, ապրիլ 18-ին, պաշտամունք պիտի ունենանք եկեղեցւոյ սրահին մէջ առաւօտուն 11-ին, ուստի այդ օրը դադար պիտի առնենք եւ Աստուծոյ շնորհքով ապրիլ 25 ուրբաթ պիտի սկսինք սերտել Առաջին Կորնթացիներուն 14-րդ գլուխը։ Այնպէս որ կը խնդրեմ ձեզմէ, որ այս չորս ուրբաթները, որ պատմականը լսեցիք, շարունակէք լսել եւ խորհիք այդ ուղղութեամբ։ Դուք ալ, եթէ ուզէք, կրնաք պրպտել, բայց դժբախտաբար մարդիկ ժամանակ չեն տար։ Ձեզի շատ կարճ ակնարկ մը նետեցի եւ բաւարար կը սեպեմ ասքայնով, որպէսզի հասկնանք անհասկնալի լեզուներու ծագումը, թէ կռապաշտական բնոյթ ունի։ Այնպէս որ ձեզ Աստուծոյ սիրոյն եւ շնորհքին կը յանձնեմ, եւ Տէրը փառաւորուի ձեր կեանքերուն միջոցով։ Իր փառքին համար։ Ամէն։